Kali. Om Swastiastu. Oké, majeng ring rahinané mangkin titiang ampun ngaturang panganjali lan titiang jagi membawakan berita tentang tabrakan bus. Kuning. Sekap, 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 sekap. Om Swastiastu. Pamiarsa sareng sinamian, matemu malih sareng titiang, I Putu Risma Anggita Maharani, lan titiang Komang Restu Ratnaswara Putra. Rauh ring ajeng pamiarsa sinamian. Ring galahé sané becik mangkin, titiang jagi ngaturang gatra basa Bali saking Kuli, Kuning Bali. Ring tengahina mangkin, rahina Anggara pinanggal 6 Agustus, warsa 2024. Mungguing salanturnyané, orti sané jagi kaaturin minakadi tabrakan bus ring Kintamani. Inggih sané mangkin kawitin titiang antuk orti kapertama ring Désa Bagong, Banjar Penelokan. Wénten bus Bali Perdana nabrak pembaris margi. Riantukan bus punika remnyané blong. Bus punika muat sisia jagi malancaran utawi study tour ring Geopark Batur. Bis punika ngantos lebar ka sisin marginé, ngantos malinggem. Olih tabrakan punika, wénten akéh sisia sané padem, lan wénten akéh sisia sané selamet duaning matatu. Samian korban sampun dirujuk ka Rumah Sakit Umum Bangli. Sané mangkin sampun wénten semeton titiang, Putu Eka Aryantini, ring TKP jagi matayang kondisi ring semangkin. Sampun karujuk ring Rumah Sakit Bangli. Wénten malih korban sané purun matatu gigis, punika ubatina olih petugas kesehatan saking Puskesmas Kintamani. Antuk kronologi tabrakan punika, sané mangkin titiang sampun sareng sisia sané slamet lan sareng sisia punika. Om Swastiastu, Ibu sareng Ibu sira. Punapi kondisi anak kalih Ibu sané mangkin? Terus kondisi panak tiang ban dalem, nak matatu, ban tisi, lima matatu, nak majalan né sing nyidang, ya sebenarnya ya sing lah. Bareng tadi tuh cek dia kan nyidang, nak ngidep sebenarnya panak tiang, ya kalau nak jadi itu dia orang jalan sing nyidang, itu ada aja nih. Punapi rasan Ibu rikala nawang anak alit Ibu kecelakaan? Sampun tiang anu seperti, no, sebenarnya nak ngidep anak tiang ini, jadi wah ini nak jalan sing nyidang. Ya sing mandi bani ngajakin, aduh, cek ngidep anak tiang ini, jadi cek ini tiang lima sama tatu, buat dia sama tatu, aduh, dalem anak tiang ini, Bu. Dados yang akhirnya akan Ibu ingat. Dados. Nggih, Om Swastiastu, Adik. Sareng Adik sira. Punapi kondisi Adik sané mangkin? Punapi kronologi tabrakan punika sané Adik inget? Bisi nabrak apa-apa, dari sing tawang, Pak. Yang mungkin inget kejadiannya, Pak. Setiap mesti inget apa-apa, gitu. Bangun-bangun tiang kejadian. Ini dong, mau ini yang Oke, sesama Ibu lan Adik Karyawan. Oke, sané mangkin titiang sampun sareng warga ring TKP lan pemilik bus Bali Perdana punika. Oke, swastiastu Bapak sareng Bapak sira. Oh, tiang Bapak Glenn. Punapi kronologi tabrakan punika, Pak? Jam Anak gending niku jeg saget uli dija niku bisé melaju kencang, pos itu. Jeg saget nabrak pembatas jalan niku, jeg tiang makesiab. Wih, seken. Tadi makejeran ini, aduh. Né raga nak uli carik né nyemak pepadian niki. Jeg, aduh, jeg kesiab niku tiang, kejeran di guminé. Aduh, wah, nak tiang nak temu. Uning niku masalah bis-bisan. Bisa remé blong niku. Mesinné bisa rusak niku, uning ya. Ya, niku polih informasi yang tiang tawang niku. Inggih, suksma informasiné, Pak. Inggih, suksma, Pak. Nggih, titiang sampun sareng pemilik bus Bali Perdana. Sareng Bapak sira? Tiang wastan Wayan Nyamprut. Pak, sadurung bus nika berangkat sampun wénten pengecekan, nggih? Sadurung bus nika berangkat, bus nika sampun tiang cek. Tapi di jalan nika ternyata tawang masih tiang sané wénten resiko di jalan. Inggih, punapi antuk rencana ganti rugi ring korban sinamian, Pak? Tiang durung dapat berkoordinasi sareng keluarga korban, mungkin bénjang tiang bakalan apa. Inggih. Suksma, Pak. Inggih, asapunika sané durung tiang wantayang saking TKP tabrakan bus Bali Perdana punika, tiang kembalikan ke titiang sané saking studio. Nggih, suksma nika antuk Eka. Astungkara tabrakan bus puniki dados sané terakhir ring Bali. Astungkara keluarga korban sané padem, inggih nika wénten sané ikhlas nika. Asapunika Orti Bali sané kabaktan titiang. Kirang langkung Semarapura, kirang langkung titiang nunas sinampura. Antuk orti sané lianan, kabaktayang titiang bénjang. Tiang Komang Raneswara Putra lan tiang Risma Vita Maharani. Titiang nunas sinampura antuk kata-kata yang saya bawakan itu salah dan selainnya nika. Titiang tutup antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Tut, né dong lipi, Tut. Né akah punyan, Tut. Gitu, Bang. Oh, gitu, Tut. Apa fungsi akah punyan, Pak? Fungsi akah punyan, Tut. Apa sing rasa itu? Ya sih, takut jadi punya anak-anak. Eh, boleh kan, boleh kan? Batu tanah, ambil aja lu karena kai, Pak.